Camilo's House es una organización sin fines de lucro que ayuda a la gente que o no tiene hogar en este momento o que está en riesgo de quedar sin hogar. Entonces los ayudamos a través de varios programas que ofrecen vivienda, desde vivienda temporal hasta vivienda permanente. Los ayudamos con comida, servicios de empleo, educación, cualquier cosa que necesiten para poder salir adelante. Proveemos muchos servicios de vivienda. Tenemos vivienda de emergencia donde la gente se puede quedar un par de meses mientras salen adelante, consiguen trabajo, consiguen vivienda temporal o permanente. Ofrecemos comidas para la gente que vive en la calle, servicios donde pueden venir a bañarse, recibir ropa. Y también uno de los programas nuevos que tenemos es donde proveemos educación y programas para que los clientes consigan empleo en la comunidad.